Pa mi ta importante, señor presidente, i mi ta skucha kaba e diferente splikashon di sindikatonan, ta ki nan ke eksaktamente. Pa mi esei ta importante. Paso, si mi tin bai trata e lei, señor presidente, mi tin gana di sali na vanguardia. Mi ta komprondé tambe, segun nan ta splika awe, ku tin algun sindikato ta bisando mi aki den awor aki, 5% di bezoldiging no ta kumbiní algun di nan miembronan. Otro banda mi ta skucha, pafó nan ke. E pregunta ta, señor presidente, kua ami tin sostené pa nan awo? So, mi ke sostené nan, mi tin gana di sostené nan, pero ainda mi no por skucha ta kua nan ke. Atrobe, señor presidente, m'a skucha di presidente di SADA, ku nan tin nan huiswerk pa bai hasi, pa bai wak kua ta bai kumbiní nan. Un pregunta ku mi tin, ta si na final di dia, ora ku nan bai hasi nan huiswerk i saka nan berekening, nan ta bai ta in blok, komo e sindikatonan ku ta aki den, un liña nan ta bai sali ku tur ke den e bezoldiging, òf toch tin pensamentu ku ta bai mira ku si e sali pafó di e bezoldiging, ta bai kumbiní un i ta kumbiní otro. Di kon mi ta, señor presidente, paso, mi ta kere tur hende mes por imaginá tambe ku si un ke pafó, un ke paden, e bai bira un hell of a job pa gobièrnu. Maske di parti di mi, hasta esei lo mi por proponé na gobièrnu pa trese pas i trankilidat na nos pais, señor presidente, kisas pa si e posibilidat tin ainda pa duna e sindikato manera ku nan ta deseá pa trese pas i trankilidat. I ki mi ke men ku esei? Duna e sindikatonan ku ta mira ku pa nan miembronan ta kumbiní nan pafó di bezoldiging i duna e otro sindikatonan deseo paden den bezoldiging. Pero atrobe, mi ta kere un pafó, un paden, manera ku nan ta deseá. Pero atrobe, mi ta imaginá mi ku esei ta bira un tarea mas grandi mes, pero nan por konta ku di parti mi persona, un be aki mi ta kere tambe, mi kolega di partido, di frakshon, tambe por ekspresá su mesun opinion, pero e sindikatonan por konta ku hasta esei mi ta willing pa bai extra mile pa por wak si nos por yega na e desishon, señor presidente.